plaub teeb yuav taag lawm na, khav theeb kawg nkaus lawm na, yuav txog caij rov sib nrau lawm na. Koj tias li lub hlis no tag nrho ces ready lawm na. Khav theeb heev li. Qab no yog muab tso xuab ib dej, yog lawv tus tseem nyob tau ib dej, ntaus tag tus qab ib dej tsis ua cas, yog tua noj tsis yug li. Tsis ntaus qaib sib luag, tib dej yuav tsum khwb nkaus lawm xwb, tib dej yuav tsum complete lawm xwb mas thiaj yug. Yog koj xuab ib dej tag, tus tod nws tseem nyob nws tseem mus xuab dej ob ces tsis tau tu li rau koj. Qab yog koj xuab ob dej tag qaib tseem nyob thiab koj coj mus ntaus nyiaj yeej sib noj ib zaug li na, rau qhov lawv tus qaib tod keej heev. Luag cov qaib lawv nqa tuaj yeej xuab ib dej ib dej xwb mas lawv mam nqa tuaj. Yog koj tus ntaus ib dej ntaus xuab tag yog ib dej tus tod tsis vau ces tsis tau tu li, pov kiag nyiaj coj mus xyaw ntsuag qaub li kuv tus npawg kws nws sau hu nws tias xyaw ntsuag qaub txog qab ntawd xwb na. Yog koj xuab es yog qab sib luag xwb, yog xuab ib dej tag tus tod tsis sab no, txhais sab no yog tseem nyob taug ces txhais tau tias koj tus qaib ntawd nws tsis qualify mus ntaus nyiaj. Qaib yog coj mus ntaus nyiaj mas yuav tsum yog tib dej tib dej kom txhib xwb mas complete hlo li, tus tod yuav tsum tawm los yog txawm tsis tawm los tus qaib yuav tsum pw lawm xwb. Ntsoog tas lwj tag li mas thiaj ntaus, yog tsis ntaus yog tsis tau tuaj ntaus nyiaj na, ntaus tsis tau noj. Rau qhov lawv cov qaib lawv coj tuaj no tib cov qaib haib lawv yeej xuab ib dej ib dej ib dej, tej zaum lawv tseem xuab ib dej ob tug thiab, lawv nyuam qhuav coj tuaj ntaus xwb na. Ces yog tias koj tus koj tseem xuab ib dej twb ntaus tsis tau tus tod vau ces koj tsis tau coj mus ntaus nyiaj li, rau qhov tias ntaus yeej tsis noj na. Peb twb coj mus ntaus lawm, yog tias koj tus qaib koj xuab ib dej ntawd tsis vau koj coj mus ntaus yeej tsis noj lawm. Qhov na koj xuab txhua tus twb nyob tsis dhau ib dej ib dej koj coj mus ntaus tseem noj nyuaj qis na. Tab sis mas kuv tus los los mas ntaus, coj mus ntaus ob zaug yeej no mas yeej tsis nyob, yeej tsis noj dej peb lawm, noj dej ob tsib rau rau nas this xwb ces ntaus noj ob zaug ces yeej nyob noj dej ob rau tsib rau nas this xwb na. Ces tus no yog tus me nyuam na, me nyuam no ntau li leej txiv, dob rau qaum xwb nws yeej tsis nrhiav tau ib lub li. Tus no mas ntaus mas tsis nrhiav tau ib lub, nej xav kom nws nrhiav tau mas nws tsis nrhiav na. Tus no ces tsuas yog tab txawm nws khoo laib lawm los nws yeej yuav tsum dob lawm xwb, khoo tsis laib los nws yeej dob lawm xwb. Nws khoo laib mas nws dob nraum qaum mas haj yam haib, yog lawv yim khoo zoo ces nws yim chua lawm xwb. Yog lawv khoo kiag tau nws keej ib yam, nws khoo zoo ib yam, nws khoo ntsawv ntshis nws xwb ces nws ces dob ntawv ntag ntawv ntag lawm xwb na. Leej twg khoo nws zoo ces tus twg thaj yam tuag saib na tus no ntau. Kuv mas xav ntaus cov kws xwb zoo zoo khoo nws xwb, luam ntiag luam ntiag nws xwb mas nws chua mas hu, qaib tsuas diag paj paws xwb. Leej txiv mas yog ntaus cov uas lawv khoo zoo zoo mas ob tug kws leej txiv ntaus mas khoo zoo li na, khoo zoo mas leej txiv chua tib dej xwb ces ua nws nroog tag ces dej ob ces zaum hauv av ces tshem lawm xwb. Pib no lawm ntawm peb no, nplooj daj tag tom tej, tam sim no yog pib no lub hli no, twb pib no no lawm, ces cov qaib ces ntshe tau muab kaw nplooj daj tag poob tag no li na. Nplooj zeeg tag. Tus no plaub teeb tag na, tus no plaub ob kiag na, tab sis plaub ib tso tsis laib ntaus ces rau qhov tso lig dhau ces tso thaum lub rau rau xya hli ntawd na ces plaub teeb tag na ces tsis tau ntaus na ces tam sim no ces qaib tab tom Tsis yog khav kuv tus qaib tab sis cov qaib no yog qaib sib luag xwb ces kuv yeej tsis tshua ntshai na tus no na. Tshwj yog lawv tus heev dhau yeej tsis pub kuv tus no ntaus ib teg li lawm no thiaj li na. Yog tias tseem pub kuv tus no ntaus thiab no ces kuv yeej tsis ntshai thiab na. Qhov kuv tus ntawm no mas nws ntaus nkag qag heev, nws ntaus mas lub nyom tig ntaus thiab lub qhaib nkaus qhaib nkaus ntawm caj dab no ntau mas, hnub no ntau mas ntau heev na. Nws yeej tuav kiag tuav kiag ntawm ob tug qe caj dab no ntau ib daim tag nrho xwb ces koj saib ces tus tod ces ob sab xub pwg ces koj muab tso li kws 5 nas this koj dhau coj los saib ces tus kws nws ntaus no ces ob sab qe ntawm nws lub hauv paus caj dab no ces nruab doog dub nciab xwb. Tus no twb muab ib tug ntaus khib pawj kiag li na, ntaus tib dej 15 ces muab tso ces tag ces tus ntawd tsis kam sib ncaws li lawm, qaib mos mos nws muab ntaus ob sab qe doog dub nciab ces tau ob peb vij kuv muab tus ntawd coj los tso ncuav ces tus ntawd cia khib pawj tsis kam ntaus. Nej txhob qab yog nej tus qaib zoo nej txhob muab ntaus cov kws ntaus qe sib zog na, yog nej muab ntaus qe no ntaus ib dej tag nrho ces nws tus qaib mos no ces ua qaib khib pawj li na. Ces yog nej xob qaib nej nyiam nej tus qaib ces txhob muab xob cov kws ntaus tus qe no. Xiam kuv ob tug qaib kuv ntaus qe ib yam ces kuv muab ntaus ces kuv tus ib los kuv nyiam kawg nkaus tab sis tus no muab ntaus ces cia li khib pawj li ces khuv xim kawg na. Tus tod yeej ntaus haib kawg tab sis tus no ntaus qe ntsaum kaus rau tus no muab ntaus qe siv zog dhau ces tus tod cia li khib pawj na. Ces muab tso tau ib hlis coj mus xob ces cia li quaj khiav ces tsis kam sib xub qaib li cia li ua khib pawj li. Tso ib pliag ces cia li khiav li xwb ces yog nws muab ntaus cov qaib ntaus qe siv zog no ces ntaus tag ces nws cia li ua qaib khib pawj na. Ces yog no peb xob qaib peb txhob muab xob tus ntaus qe hnyav hnyav no, xob li no tag ces koj tus qaib cia li ua qaib khib pawj ces qe cau ces tsis sib ncaws li. Ces kuv li yog kuv xob ces kuv tsis xob ntawm no, qhov tias yog cov qaib ntaus qe ces txhob xob ntawm. Ntaus taub hau mas mob ua cas los yeej tseem nyob tau, yog ntaus qe tag ces koj tus qaib yog me nyuam ntsuag qaib xwb ces qaib khib pawj kiag li. Tus no kuv twb muab xob thaum plaub ib xwb mos mos xwb twb muab xob ob tug ua qaib khib pawj tag nrho li. Nws ntaus mob dhau, nws ntaus raug nqaj kawg ces mob dhau lawv thim tsis tau ces ua qaib tais cau qaib khib pawj. Ok, ntawd na, saib tau peb hnub kom tus ko twv hlav tag nrho zoo zoo nkauj rau kuv mam thaij dua ib zaug peb saib na. Tus pub qaib no lam thaij ua si rau peb saib xwb, peb cov nyiam nyiam qaib no tuaj saib qaib laug caij laug nyoog sij hawm si xwb. Tus ko twv tab tom hlav mos mos tuaj tsis tau kawg na. Tus no ko twv kawg nkaus mas sob yig hauv av mas zoo nkauj na. 8 phau, koj tam sim no 8 phau me ntsis na, 8 phau 1 8 phau 2 ntawd na. Qhov tus no tseem loj zog leej txiv sub.